Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Harun Pratama Siahaan. Saya sekolah di SMK Rul Ansor. Di sini saya akan ujian lisan tentang mesin anjungan. 1. Macam-macam mesin anjungan adalah ATM dan CRM. 2. Macam-macam merek mesin ATM dan CRM BCA adalah kalau mesin ATM Yuzong, Winchor, dan NCR. Kalau mesin CRM Yuzong, Hitachi, dan Oki. 3. Rincian kaset mesin A dan CRM BCA adalah mesin ATM kalau Yuzong 2300 lembar, Winchor 2300 lembar, dan NCR memiliki 2200 lembar. Mesin CRM kalau Yuzong, Hitachi, Oki sama saja memiliki 50 sampai 2000 lembar atau sesuai permintaan bank. 4. Macam-macam bagian dan fungsi paskia atas, yaitu monitor berfungsi untuk menampilkan informasi seputar transaksi di mesin ATM. Tombol monitor berfungsi untuk memberikan perintah pada mesin encrypted. FinFET berfungsi untuk memasukkan PIN nasabah untuk dapat transaksi di mesin ATM. Pun cover berfungsi untuk melindungi privasi nasabah ketika memasukkan PIN slot. PIN slot care reader berfungsi untuk memasukkan kartu nasabah. Slot receipt printer berfungsi untuk mengeluarkan kertas resi transaksi. Care reader berfungsi untuk membaca kartu nasabah. Print terminal berfungsi untuk mencetak resi transaksi. Processing komputer atau PC berfungsi untuk sebagai otak mesin ATM yang memproses segala otomasi dari mesin ATM. Power supply berfungsi sebagai sumber daya listrik dari mesin ATM. 5. Macam-macam bagian dan fungsi paskia bawah, yaitu cash gate berfungsi untuk tempat keluarnya uang tunai. Paskia bawah berfungsi untuk menutupi bagian lower compartment. Rumah kunci paskia bawah berfungsi untuk membuka dan mengunci paskia bawah. Pintu brankas berfungsi untuk menutup bagian brankas rumah kunci. Tombak berfungsi sebagai salah satu alat untuk mengunci dan membuka pintu brankas. Kunci cencon berfungsi sebagai salah satu alat untuk mengunci dan membuka pintu brankas. Cash dispenser unti atau disebut CPU berfungsi sebagai rak penyimpanan dan pengoperasian kaset berisi uang tunai pada mesin ATM, kaset atau cash read. Box denomisasi berfungsi untuk menyimpan uang tunai yang akan diambil oleh nasabah kaset cash read. Box reject atau red track berfungsi untuk menyimpan uang tunai yang tidak jadi diambil oleh nasabah dan menyimpan uang hasil test cash. 6. Macam-macam bagian dan fungsi superset adalah rumah ATM atau modem berfungsi untuk menghubungkan mesin ATM ke jaringan internet yang terhubung ke pusat data mesin anjungan. Unit trouble power supply atau UPS berfungsi untuk memastikan mesin ATM tetap menyala apabila terjadi padam listrik di tengah transaksi sedang berlangsung. Digital video recorder atau DVR berfungsi untuk menghubungkan superset dengan processing komputer atau PC. Exhaust fan berfungsi untuk memastikan suhu mesin ATM selalu dalam batas yang wajar. Mungkin itu saja yang saya dapatkan, kurang dan lebih saya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.